tormihoiatused . mõned inimesed väldivad uudiseid , sest need tekitavad liialt stressi . suvalisel päeval on Londoni ajalehes Times esilehel artiklid finantskriisist või võlgu olevatest riikidest , kodanike rahutustest , kus töötajad avaldavad meelt kärbete vastu , korporatsiooni juhi korruptsioonist mitmikmõrvast sõjakurjategija vangi saatmisest ja narkolahingust . Amsterdami The Telegraph kirjutab kodusõja ohvrite arvust , suure linna vaesemate osade äärmusrahvuslaste poliitilise rühmituse rassistlikust vägivallast ning kartusest , et Põhja-Korea ja teised poliitiliselt probleemsed riigid saavad tuumapommi valmistamiseks uraani . Varssavi Gazeta Võbor- räägib rahvusvahelise laste kuritarvitarvitajate ringi tabamisest ning selles on fotod alla kukkunud reisilennuki rusudest . Los Angeles Times teatab kuritegevusest arvudes kaasa arvatud suur ja kasvav arv igal aastal tulirelvast pihta saanud lapsi ning rassismi avaldustest tõ hõives . palju inimeste kannatusi , palju probleeme millel puuduvad lihtsad lahendused . loomulikult on ka rõõmsaid artikleid ja meelelahutust , et tähelepanu hajutada . kuid paljud tõsised inimesed on mures selle pärast , kuhu maailm paistab suunduvalt . vaatame sõda . tuumarelvad massihävitusrelvadena tekitavad ikka veel peavalu pingete tõttu läänemaailma ja Araabia maailma vahel mõned nimetavad seda uueks ristisõjaks ehk džihaadiks . mis siis , kui pomm satub tänapäeval valedesse kätesse ja kes võib otsustada , et need on valed käed ? tuumateadlaste arvates näitab viimse päeva kell viis minutit enne keskööd . globaalne soojenemine , mõned ennustavad , et pidevalt tõusvad temperatuurid hävitavad kogu elu maal . leebemad stsenaariumid on ikkagi drastilised . ÜRO raportis arvatakse , et jää sulamine Himaalaias võib ära kuivatada Aasia suurimad jõed , kaasa arvatud Kanges , Mekong ja Kollane jõgi . see võtab kahe tuhande kolmesaja viiekümnendaks aastaks ära vee kolmelt miljardilt inimeselt , poolelt maakera rahvastikust . kui merevee tõusev tase ujutab üle suured piirkonnad maismaast , võib massiline migratsioon tekitada pingeid ja sõdu . ja kus kasvaksid põllukultuurid ? ühe ÜRO agentuuri sõnul põhjustavad kliimamuutuse probleeme juba praegu , sest neil on seos katastroofidega , mis on viimase kümne aasta jooksul mõjutanud umbes kahte koma nelja miljardit inimest edasi pandeemiad . arvatakse , et niisugune tõsine viirus nagu HIV võib muteeruda ning siis võib see nakata sama lihtsalt nagu külmetushaigused . see võib minema pühkida tohutu osa maa rahvastikust . esimese maailmasõja lõpus levis üle kogu maailma Hispaania gripp . haigestus iga kolmas inimene . see kestis ainult kaheksateist kuud kuid tappis ülemaailmselt viiskümmend miljonit , võib-olla kogunis sada miljonit inimest . mõned spetsialistid kardavad , et võivad välja kujuneda niinimetatud superbakterid ehk antibiootikumide suhtes resistentsed haiguse tekitajad . maailma Terviseorganisatsioon reageeris SARSile ja linnugripile H5N1 ning kiire tegevusega sai neile tõsine piir kandud , kuid need haigused ei ole kadunud . on veel palju viimsepäevast stsenaariume , kaasa arvatud vaeste riikide süvenev vaesus kombineerituna agressiivse fundamentalismiga maailma religioonides , mis võib viia laiaulatusliku terrorismini või looduskatastroofid nagu tsunamid , mis kahjustavad tuumarajatisi ja põhjustavad suuri radioaktiivseid lekkeid või laastavad maavärinad suure elanikkonnaga keskustes . kus see lõpeb ja mida Jumal teeb ? see raamatuke , mida ma praegu loen , on kirjutatud aastal kaks tuhat kaksteist . täna on aasta kaks tuhat kakskümmend kolm , üksteist aastat hiljem . me oleme näinud Covidit . praegu käib Ukraina sõda selle aja jooksul on toimunud mitmeid looduskatastroofe , mis on nõudnud rohkem inimelusid kui sõda Ukrainas . kas see tähendab peatset maailma lõppu ? maa hävitamine pidi kaks tuhat aastat tagasi kõlama võimatuna , sest ei olnud olemas tuumarakette , pestitsiide , autosid , kettsaage ega midagi muud , mis suudaks maailma hävitada ometi kirjutas kristlik prohvet Johannes , et inimesed hävitavad ilmamaad , ilmutus raamat üksteist kaheksateist . tema ettekuulutused olid ta enda jaoks lukus . kuid kakskümmend sajandit edasi oleme tuumaajastus ja inimestel on kümneid võimalusi , millega oma planeeti hävitada . pärast Hiroshima pommitamist küsis piloot mida on jumal teinud ? taas süüdistati Jumalat selle eest , mida tegi inimkond . tuumasõja viimse päeva kell jõudis üksteist viiekümne üheksale tuhande üheksasaja kuuekümne teisel aastal , kui Nõukogude tuumaraketid toodi Kuubale ning me olime täismõõdulise tuumasõja lävel . maailm hoidis hinge kinni ja palvetas sellepärast , et lihtsalt elama jääda tuhande üheksasaja seitsmekümnendal ja kaheksakümnendal aastal tõid poliitika , mida nimetati vastastikku tagatud hävituseks . nii-öelda nemad saadavad raketid teele , siis meie tulistame automaatselt tagasi . nii et lõpeb kogu elu . USA president Ronald Reagan kulutas miljardeid strateegilisele kaitsele , mida nimetati ka tähesõdade programmiks kuulsas kõnes nimetas ta Venemaad piibli prohveti kuulutuse nii-öelda kurjuse impeeriumiks ning öeldavasti rääkis üks teleevangelist . me võime olla põlvkond , kes näeb Harma-Gedooni ja me olime lähedal . kord heitis Reikan enne raadiointervjuud nalja . me alustame viie minuti pärast pommitamist . Nõukogude raketisüsteem oli ohu häires vaid mõne minuti kaugusel automaatsest käivitumisest . USA raketid olid häires sadu kordi . tuleb imestada , kui palju kordi sekkus Jumal otseselt , et päästa inimkonda iseennast õhku laskmast . mida on Jumal teinud ? ta on hoidnud inimkonda elus . Johannes on kirja pannud üllatava nägemuse , kuidas Jumal hoiab tagasi sõda , katastroofe ja inimloomuse kummalist hävituslikkust ? ma nägin nelja inglit seisvat ilmama neljal nurgal kinni pidamas ilmama nelja tuult , et tuul ei puhuks ilmama peale ega mere peale ega ühegi puu peale . ja ma nägin teist inglit . ta hüüdis suure häälega nelj- , neile neljale inglile kellel oli lastud teha kahju ilmamaale ja merele . ärge tehke kahju ilmamaale ega merele ega puudele , enne kui oleme pannud pitseri oma jumala sulaste otsa esisele . ilmutusraamat seitse salmid üks kuni kolm . Johannese nägemus muutub loogiliseks ajastul , mil maa , mere ja puude kahjustused iga sekund raiutakse rohkem kui jalgpalliväljaku suurune osa vihmametsa , kujutavad endast tõsist ohtu elule . nägemuses hoidsid jumala inglid maad hävitavaid jõude tagasi , kuni jumala rahva otsaesisele on pandud pitser . pitser on iidne kuuluvuse märk , midagi abielusõrmuse taolist tänapäeval . otsaesine sümboliseerib inimese otsust ja pühendumust seega mõistab Jumal inimesi headuse suunas suhte kaudu temaga . on ülioluline , et me oleksime rahuarmastajad . tuumaajastul peame valima vägivallatuse ja mitteeksisteerimise vahel , nagu ütles Martin Luther King . Jeesus ütles , õndsad on rahutegijad ja armasta oma vaenlasi on ülioluline , et me hoolitseksime vaeste eest , eriti kuna vaesed riigid hävitavad kõige tõenäolisemalt oma keskkonna raha pärast . niisiis , kui maailm püüab iseend hävitada , tegutseb Jumal kõige olulisemas piirkonnas , mis asub meie kõrvade vahel . inimloomus on keskne probleem ja Jumal uuendab inimesi elama oma täieliku potentsiaali kohaselt mind julgustab väga see vaade Jumalale , kus ta hoiab tagasi kosmilise kurjuse tumedaid jõude ja inimese hävituslikkust nii kaua kui suudab , soovides päästa võimalikult paljusid inimesi , kavatsusega võtta neid enda riiki . mis riiki ? vaata järgmist peatükki . vang seisab palee kohtusaalis , käed kinni ja lõpetuseks Mattiuse kakskümmend neli salmit kolm kuni kaheksa . kõlab nagu meie aeg või ? paljud tulevad minu nime all , öeldes mina olen Kristus . rahvas tõuseb rahva vastu ja kuningriik kuningriigi vastu . on näljahädasid , paiguti on maavärinaid . see kõik on aga sünnitusvalude algus edasi statistika . demokraatia on suurendanud sõdade arvu maksude ja odavate relvade abil . teadlaste väitel on sõdade arv viimase rohkem kui sajandi jooksul pidevalt kasvanud tänu majanduslikule heaolule ja suuremale riigipiiride arvule . Varviki ülikooli analüütikud leidsid et riikidevaheliste sõdade arv kasvas aastatel tuhat kaheksasada seitsekümmend kuni kaks tuhat üks , pidevalt keskmiselt kaks protsenti aastas . eelmisel sajandivahetusel , aastatel tuhat kaheksasada seitsekümmend kuni tuhat üheksasada kolmteist , oli kõigest kuus sõda aastas . kuid kahe maailmasõja perioodil tõusis see seitsmeteistkümne sõjani aastas . külma sõja ajal kolmekümne üheni ja tuhande üheksasaja üheksakümnendatel kolmekümne kuue sõjani aastas . uurijad süüdistasid suurenenud piiride arvu , odavaid relvi ja demokraatia levikut kogu maailmas . Nad leidsid , et kuigi maailm on oletatavasti muutunud demokraatlikumaks , on see tegelikult suurendanud riigivõimet pidada sõda ja lubada makse kasutada relvade ostmiseks pealegi ükskõik , kuidas seda jaotada , meil on ikka ainult üks planeet . meie planeet on juba näinud kahte maailmasõda , nagu see kogemus näitab , ei saa iial teada , missugused väikesed konflikt , konfliktid võivad kasvada lumepallina palju ulatuslikumateks , palju surmatoovamateks sõdadeks . teadlased ütlesid , et suurem osa inimesi usub , et moodsas demokraatias elamine toob rahu ja stabiilsuse . trend hajutab ka valgustusajastu mõtlejate varem tõeks peetud arvamuse , et kui riigid saavad rikkamaks , demokraatlikumaks ja vastastikust sõltuvamaks , siis valitseb rahu . kas see saab niimoodi olema ?